Tutan ah kan dothlennak belte hin online i atu bantuk vaurawng ti bantuk a hlan deuh ah hin ka rak ṭhu pah ve tawn. Sinain tu bantuk online i ka ṭhut lonak hi a kum kum in si cang. Online siseh, Facebook ti bantuk social media zong ah hin kan dothlennak kong maw dangdang hi ka chim tuk lo, kaa tel duh sisai tuk. A ruang cu tuan deuh hrawng atu bantuk social media tang aunak kan rak hmanmi santlai taktak si. Kan dothlennak zong biatak tein tha rak kan thawhtertu, mi lung a thawhtertu, sum le pai zong tangka tampi kan rak hmuhnak a si. Sinain kum li kan kal tikah hika hmun ah keimah ka hmuh khawh tawk ah atu ah hin cun atu bantuk social media Online i hi bantuk kan tlang aunak a tam deuh. Pumpak media kan ti bantuk, hi bantuk a hman kan thiam lo chin lengmang ruangah kan dothlennak lei kam siseh thil tampi hi a kan hrawh, kan moral hrimhrim a kan hrawh i kan dothlennak zong hi a zor lei a kan phakter rua ti hi ka hmuh caah hi kong hi ka siarem lonak te si. Keimah pumpak hrim zong hi bantuk ah zeihmanh ka chim duh ti lonak, chim zong a herh lo ti kha ka ruah caah ka rak tel tawn lonak ka si. San tuzan cu a posia hi ka hin pastor van telpi thakzang rak pek ding ka van ṭum hi ka tinak ka si. Cucu sel-selaw tu lio ah keimah dirhmun in ka lung a ṭha lo ngaimi cu tu ah kan pastor zong a chim cangmi kan dothlennak ah hin kan thawkka ah kan ṭhawng taktak i kan lung aa fun. Sihmanhsehlaw atu kum li lei kan sining kan zoh tikah mah le mah kan ral taktak nakin kanmah le kanmah i doh, kanmah le kanmah i soi, i thangchiat, a phunphun in i dohnak a tam chin lengmang mi ka hmuh tikah hin a poi ngai te ka ruah i hihi kan hman thiam lo hi ti kan kal chin lengmang cun kan dothlennak tampi kha a kan hrawh lai ti ka phang ngai. A bik in kei hi CNF zong ah ralkap dirhmun in kum li kum nga ramtang a rak um ve ka si tikah ral kan tuknak kong ah biapi ngai i ka ruahmi cu kan ral teinak le kan ral donak ah a biapi bikmi cu kan ral hna an sining, minung zeizat dah an si, zei hriamnam dah an ngeih, ei awk zei zei bantuk dah an zeizat dah an ngeih, khuazei ah dah an um, khur zei dah an khuar ti bantuk information kan theih khawh poah ah cucu kan teinak dingah a kan petu si. Kan ral sining kan tam deuh kan theih paoh ah khan kan ral teinak ding lam tampi kan nei. Tuchun ni ah kan ral sinak nakin kanmah sinak hi kan thei deuh rua ti ka ruat. A ruang cu kan ral nih hin tangka tampi dih in intelligence ma tho hlan zi maw kan chungah ralkap a thli tein thlah i kan sining hlat hau loin atu bantuk online ah kan ral do ning kan hriamnam zeizat ei awk kan nei ti lo kan kuan a dih ti bantuk ralkap cu zat kan nei kan thi zat kan thi he ruak kan i ṭah cu vialte kha tu chun i cangmi ka thaizing ah cu vialte cu kanmah nih ngaih cawk lo zoh cawk lo in kan phuan lengmang. Cucu ralkap caah cun a ṭha cemmi ralhrang kan dohmi hna caah khanak i an theih duhmi um lo. Anmah rat hau lo zeihmanh tuah hau lo in kan sining vialte in kan theih dih. Cucu kan ral nih an kan teinak dingah hong kan tei hna seh tiah kanmah tein ral sunghnak ding kan i sermi si. Tahchunhnak a nai bik ah ti usilaw Hakha kong zong Hakha dohnak kong zong nan kan hal te men lai. Hakha dohnak hi ka hal law ka chim lai lo. Nan tuzan i ka chim duhmi tu cu Hakha kong hi dohnak ding kong a chim cu chim chim cu chim hlah. An chimmi ngaih zong ka duh lo i an ṭialmi rel zong ka duh lo. Ka hmuh cangka in ka lonh colh. A ruang ral kan tuk lai timi kong zapi sinah chim phung, phung zong si lo. Ral kan do taktak ding ah kan i ceih hau lo. Kan do lai kan do lai ti zong chim hau lo. Ral a domi nih kan ral do dingnak kong kan chim ah cucu zum ding an si lo tiah ka ruah. Cucaah cun ral kan do dingmi cu kan i tim ko lai. Ral do ding ti cu kan thei ko cuang. Ral do ding meithal kan tlai. Sinain kan do le do lo ding kong kha zapi sinah kan i el pakhat nih kan do ahcun Hakha bom an thlak dih lai kan ti. Kan do lai kan ti cang kan ralkap nih zeidah ralrinnak kan neih colh. Tam tuk ralrinnak kan nei. Cu cangka in kan do ahcun Hakha inn in kan khangh dih lai. Cu bantuk cu bantuk in Thlantlang bantuk kan chuak lai kan ti cangka in atu ah zeiruang ah dah Mindat Matupi te pawl ah minung zong an um ti lonak bom a thlak peng. Thla hna u ti bantuk pe kan chim peng cu. Kan ṭih dingmi kha pei kan ṭihmi thil kan duh lomi thil kan phuan peng tikah khakha tuah lengmang ko lai. Kan duh lomi kan ṭih cemmi kha anmah nih hal hau loin kan chim lengmang. Cucaah cun kan ral do ning hi ral do tun deuh kan pastor chim bantuk ral do hi meithal a ken in ramtang ah an ralkap he i kah lawng ral do si bak lo. Hi bantuk media zong tactic zong hi thiam hau, information thli thong te lak thiam zong hau. Kan sining a thuh khawh chung i thuh hrim khawh hau. Kan sining thuh khawh hi ral teinak hriamnam pahnihnak tluk bak si. An kan ral hna an sining kan theih khawh dih hi kan ral teinak pakhatnak si. Kan sining kan thuh khawh kan ral nih kan theih khawh lo hi kan ral teinak pahnihnak si. Hriamnam ṭha le ṭha lo neihnak um rih ko seh. Cu thil pahnih cu ral donak ral teinak dingah a biapi tukmi si. Sinain cucu kan miphun nih atu kan ral domi ah kan tlolh cemmi kan theih lo khi maw si maw zei online i va chim cio he vai cio hi cu dah kan ti khawh cio mi si ruangah dah kan vei. Kan ral toknak vialte Nichiar te kan kan i soi. Cu ahcun kan vai i kan kan va phuan hlei ah kanmah le kan vai do rih hoi. Dong lo in kan do peng. Cucaah cun hi hi kan dothlennak ahcun kan ngawl a za cang. Kan cawn a hau. Kan miphun dang Kachin te hna, AA te hna teh an raldonak kong zeitin an kalpi ve hnga? Ziah kan nih Chinmi hi hiti rumro hin raldonak ah online hitin ral kan tuk. A ralram nakin social media ral kan tu deuh. Meithal kuan siselaw tangka kan cawi cawk lai lo. Kan biachimmi vialte hi. Cu dirhmun ah kan phan. Le atu i tawinak kan bia van khar tu atu ning in kan dothlennak hi kanmah Chin ram te lawng kan zoh ahcun lungdong kan si. Kei cu ka hnam ei sei bak lo. Atu ning kan kal ahcun. A rannak in kan miphun kan i funtomnak lam kawl hau. Hmunkhat ah kan i funtom hau. Atu ah phu dang phu dang kan um i a ṭhawng deuh i a ṭhawng deuh lo kan um ti kha ahohmanh kha meithal tam deuh kan ei ralkap tam deuh kan ei tiah kan i uan le i pakhat le pakhat i teinak kan phunnak pakhat le pakhat i dohnak ding maw zei a rel lonak phun kan ruah lo hau. Kan ral nih hin a kan hngah peng, kan sining a kan zoh i zeitik dah kan nam te lai ti kha kan ruah hau. Kanmah phu khat te lawng nih kan kham kho lo. Kan dihlak hmanh kan kham kho lo caan um men lai. Cucaah cun atu kan do ning kong ah hin biatak te kan miphun a rianrannak in kan dothlennak kong ah lungrualnak kan kawl hau ti hi pakhatnak chim ka duh. Tun ka chim bantukin tu ka chim tikah kan dothlennak hi kaltak i thachiat tuknak thachiatnak le kam ka chim nain sinain kan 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 miphun kan Chin dothlennak te lawng ka chim caah kha thadernak le kam ka chim si. Sinain kan ram pumpi kan chim tikah kei cu ka tha tho chim thiam. Kan ram dothlennak hi kan tei hrim la ti kha ka ruah ko. Atu ah Tiluk ruangah MNDA te pawl le cu zeimawzat kan dothlennak a van dir pah mi lo nain sinain Kawl rawn ti bantuk Kachin KNU te pawl Kawl rawn ah biatak te kan kan Kawl lila an thawh tikah hi kan dothlennak hi ti hmanh in a hnu ah kir ti lai dik zum lo. Cucaah cun kan dothlennak tu hin atu kanmah kan Chin dirhmun kan dothlennak dirhmun in kan thazaang dernak le kan bachambaunak ka chim tikah hihi thachiatnak lei lungdonghnak lei ka chimmi si loin kanmah tu kan remhnak ding zeitindah thazaang kan lak ṭhan lai ti kha ka chim duhnak si. Kan ram pumpi kan zoh peng lai. Kanmah Chinmi te lawng kan tei ruangah Hakha kan lak ruangah a pumpi kan lak zong Kawlram a thleng lo ti kan ruah hau. Sinain ram pumpi ah aa thleng ma thleng lo. Sian ram ah Kachin ram ah AA ah zei bantuk dah cang ti tu kan zoh chih peng lai i cu he ruah tuk zoh chih cun kan dothlennak kan tei lai ma tei lo ti kha cuai kan thlai hau. Kan Chin dirhmun te lawng kan zoh peng i kan tei lai tei lo kan cuai thlai si cun kan dothlennak hi kum khat ah kum hnih nih a dih lai ti kan au mi kha au sawh ti ka au sawh lai ti ka ruah. Cucaah cun tu i tawvei ah donghnak ah kan chim ka duhmi cu kan dothlennak ah online i kan ral do ning kong thazaang kan i pek ning kan i fial ning kan i sawmnak ah tampi cawn kan hau, ralrin ding kan hau ti te kha ka van chim duhmi si selaw a hnu tu ah chim ding hna ṭhan si ka chim ṭhan te lai mu ka lawm.